Oke, lanjut ke video selanjutnya. Ini apa? Ini tuh poster high touch. Gue beli di seller, inget gak yang gue bilang seller yang jual boneka Canyol 30 cm? Ini gue beli situ. Gue kan sepatunya si Loy kan ketinggalan ya. Kayaknya ini gak dikirim barengan ini dah, ini poster doang dah gue rasa. Coba ya, gue biasa gitu seujon dulu Wak. Gue mah orangnya seujon dulu baru abaikin, baru gue minta maaf. Oke, nggak ada deh, ini masa masa lagi poster, ya Allah, ini gue rasa ketekuk sih, aduh pengen marah, ingin puter. Ini ada lagi nih, bubble wrap. kabarnya gepeng. Ingin kuteriak. Ini dangdutan. Ini tuh gua beli di Shopee, gua check out kan, lagi turun harga gitu, dari 70.000 jadi 63.000. Lumayan lah ya Wak. Hah? Harga asli? Nggak tahu deh. Jangan gitu dong, nyenengin gue kayak iya turun harganya gitu. Ah lu mah. Nih. Tutusin. Ini Ya, tinggi ini renyahnya. Renyah yang ini. Mau dong. ya udah tuh berdua. Bagi dua. Ini beneran renyah dibandingkan yang tadi. Yang tadi kan Tara Jeno. Ya melengkung. Ya nggak apa-apa sih kalau melengkung mah. Kalau ketekuk baru gue marah. ini Bambang dibuka doang, Bang. Baba. Iya. Mau boba jadinya. Di sini ada boba enggak? Kok dari bubble jadi boba? Yang ini renyah. Aku setuju kan renyah. Gila. Jadi ini gue beli yang Jeno sama gue beli yang Jaemin. Ini pengen beli yang Jaemin juga tapi Jaeminnya nggak ada. Ingin ku bertemu. Jadi gue beli Jaehyun sama Jeno. Oh gitu kata. Iya. Oh my god. Ya kan lo dipanggilnya Cici kan dek? Iya Cici. Kenapa Cici? Oh, karena spammers squishy banyak kan cinci gitu. Iya anak. Ya. Crazy Rich. No. Beda. Beda. Squishy terus. Sampai Ini. Aduh gila sih sampai melengkung kayak gini. Tapi nggak apa sih kalau melengkung. Terus gue ngeliat dulu keadaan Jaehyun. Hai guys. Jadi di sini kembali bersama Cream Puff Fan. Lele. Kok jadi cream puff? Jangan lupa follow guys. Cream puff. Ini Jeno. Sebentar lagi 11,5. Ini Jenonya. Ini Mantap. Jaehyunnya, Tara. Oke, udah cukup. Nah, Udah cukup gitu aja.